me desperté con el sabor de la sangre en la boca, no por un beso, sino por morder mi propio labio hasta sangrar mientras él me follaba contra la pared del baño público en el Raval, susurrando esto no significa nada, como si eso borrara el semen que goteaba por mis muslos. Pensé que era amor, pero era solo rabia disfrazada de deseo, y en ese momento supe que mi vida en Barcelona era un lienzo manchado de mentiras que nadie, ni siquiera yo, se atrevía a retocar. Aquella noche, Luis me dejó solo en el bar, con una nota en el bolsillo: no vuelvas a casa. Eres una vergüenza para mí. El sol de la mañana entraba a raudales por las persianas rotas de mi piso en el barrio gótico, tiñendo de oro las motas de polvo que flotaban como recuerdos inconclusos. Me llamo Javier, tengo 32 años, y llevo 15 viviendo en esta ciudad que me abraza con sus brazos de piedra y me ahoga con su hipocresía catalana. Soy galerista, uno de esos que venden arte a turistas ricos que no entienden ni una mierda de lo que cuelga en las paredes, pero que pagan por el postureo de ser cultos. Mi galería, Sombras Ocultas, está en una callejuela cerca de la catedral, un agujero oscuro donde expongo obras de artistas marginados, como yo mismo me siento a menudo. Gay, sí, desde que tengo memoria, pero en Barcelona, donde el orgullo tiñe las ramblas de colores imposibles, ser marica no es un orgullo, es una negociación constante con el mundo hétero que te mira de reojo, como si tu existencia fuera una anomalía tolerable. Luis era mi ancla, o eso creía. Lo conocí hace 5 años en una fiesta en el Poblenou, él con su sonrisa de dentista perfecto y yo con mi armadura de cinismo. Era hétero, o eso decía, casado con una mujer que nunca vi, pero que existía en sus excusas, mi hija no entendería. Nuestras noches eran un ritual de clandestinidad, moteles baratos en el Eixample, besos robados en el metro, y siempre esa promesa rota de algún día lo dejaré todo. Me decía que me quería, pero su amor era como el cava, efervescente al principio, plano al final. Yo lo aceptaba porque en el fondo, temía la soledad más que la traición. Mi familia en Sevilla me había repudiado cuando salí del armario a los 18, eres una decepción, me escribió mi padre en una carta que aún guardo, arrugada en el cajón de la mesita. Así que Luis llenaba el vacío, aunque cada caricia suya oliera a culpa ajena. Pero aquella mañana, después de la nota, el piso parecía un mausoleo. El aroma a café quemado se mezclaba con el hedor de mi propia desesperación. Me miré en el espejo del baño, ojeras como surcos en un campo árido, labios hinchados por la mordida de la noche anterior. Javier, coño, ¿hasta cuándo?, me dije, pero la voz salió ronca, ahogada. Decidí que necesitaba un cambio, algo que me sacara de esta espiral de autoflagelación. Recordé un anuncio en una revista de arte: David, un pintor emergente de Valencia, hétero declarado, buscaba modelos para un ciclo de retratos sobre la identidad fracturada. Pago bien, pero con reglas estrictas, nada de intimidad, solo pincel y verdad cruda, decía. Me reí amargamente, ¿verdad cruda? Eso era lo que necesitaba, aunque doliera como un latigazo. Llamé esa misma tarde. Su voz al teléfono era grave, con acento valenciano que arrastraba las R's como olas en la playa de la Malvarrosa. Ven mañana al estudio. Trae tu historia, pero no tus mentiras. Colgué y sentí un cosquilleo en el estómago, mezcla de miedo y excitación. ¿Por qué un hétero querría pintarme a mí, un marica roto? Quizás porque en sus ojos, yo era el lienzo perfecto para su obsesión, cuerpos que no encajan, almas que sangran colores prohibidos. Preparé una maleta pequeña, por si acaso, y salí a caminar por las Ramblas. El bullicio de los turistas me asfixiaba, una pareja hétero se besaba bajo un árbol de judíos, y yo aparté la vista, sintiendo el pinchazo familiar de la envidia. Barcelona, mi amor y mi verdugo, me recordaba que aquí, el amor verdadero era para los demás. Llegué al estudio de David en Gracia al mediodía siguiente, con el sol castigando las aceras como un juez implacable. El barrio era un laberinto de cafés bohemios y grafitis anarquistas, el tipo de lugar donde los artistas se mueren de hambre fingiendo que es libertad. El portal era un edificio modernista con balcones de hierro forjado, y subí las escaleras oliendo a trementina y humo de porros. David abrió la puerta en pantalones vaqueros manchados de pintura y una camiseta ajustada que marcaba sus pectorales. Tenía 35, barba de 3 días y ojos verdes que perforaban como dagas. Javier, ¿verdad? Pasa. No hay bienvenidas efusivas aquí, solo trabajo. El estudio era un caos organizado, lienzos apilados contra las paredes,
tubos de óleo abiertos como heridas, y en el centro, un taburete bajo una lámpara industrial que proyectaba sombras afiladas. Me indicó que me sentara, desnudo de cintura para arriba. Las reglas son simples, pero inquebrantables, dijo mientras preparaba el caballete. 1. No hablamos de sexo. 2. Si lloras, lo pintaré tal cual. 3. Al final de cada sesión, me cuentas un secreto que te avergüence. 4. Si rompes una regla, te echo sin pagar. Me quedé helado. ¿Secretos? ¿A un desconocido? Pero algo en su mirada, esa mezcla de curiosidad y frialdad, me retuvo. Asentí, quitándome la camisa con manos temblorosas. Mi piel, pálida y marcada por arañazos de noches pasadas, se erizó bajo el aire fresco. Empezó a pintar en silencio, el raspado del pincel sobre el lienzo como uñas en una pizarra. Yo posaba, mirando al vacío, y el tiempo se estiraba como chicle. Pensaba en Luis, en su nota arrugada en mi bolsillo, en cómo su rechazo me había dejado hueco por dentro. ¿Por qué yo?, pregunté al fin, rompiendo el silencio. David no levantó la vista. Porque en tu anuncio dijiste, busco redención en colores. Y yo pinto redenciones que duelen. Siguió trabajando, y yo sentí que me desollaba capa a capa, no con el pincel, sino con esa mirada que no juzgaba, pero tampoco perdonaba. Las sesiones se convirtieron en mi rutina, un bálsamo amargo en medio del caos. Cada tarde, después de cerrar la galería, subía a Gracia con el metro atestado de oficinistas hétero que me miraban de soslayo. David era meticuloso, casi obsesivo, mezclaba azules profundos para mis ojeras, rojos furiosos para las venas de mis antebrazos. Hablábamos poco al principio, solo sobre arte, Picasso y su Guernica, como el dolor se convierte en belleza, pero sus reglas me obligaban a abrirme como una ostra. El primer secreto, a los 15, besé a mi mejor amigo en un campamento, y él me denunció a su padre cura. David pintó una lágrima en mi mejilla que no había caído aún. Bien, murmuró. La verdad sangra bonito. Poco a poco, el estudio se convirtió en mi confesionario. Le conté de mi familia en Sevilla, como mi madre fingía rezos por mi curación mientras mi padre me borraba de las fotos familiares. De Luis, sin nombrarlo al principio, un hombre que me usaba como escape, y yo lo dejaba porque el vacío era peor que el engaño. David escuchaba sin interrumpir, su pincel danzando como un exorcista. Él, a su vez, dejaba caer migajas, divorciado, una hija que no lo llama, una obsesión por pintar cuerpos rotos porque el suyo lo estaba por dentro. Soy hétero, Javier. No lo olvides. Esto es arte, no terapia. Pero en sus ojos, cuando me pedía que girara el torso para captar la luz en mi clavícula, había algo más, una curiosidad que rozaba el abismo. Una tarde, mientras el sol se hundía en el Tibidabo tiñendo el cielo de púrpura, rompí la regla 1. Estábamos en la tercera sesión, yo semidesnudo en el taburete, sudor perlando mi pecho por el calor pegajoso de agosto. David, ¿nunca has sentido nada? Con un hombre, digo. El pincel se detuvo en seco. Su mandíbula se tensó, y por un segundo, el estudio pareció encogerse. Eso no es el trato, gruñó, pero no apartó la vista. Siguió pintando, más agresivo, como si quisiera borrar la pregunta del lienzo. Al final de la sesión, mi secreto fue, anoche soñé que Luis me mataba, y me corrí al despertar. Él no dijo nada, solo me pagó y cerró la puerta con un clic que resonó como una sentencia. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Luis me bombardeó con mensajes, vuelve, lo siento, fue el alcohol. Ignoré cada uno, pero su voz fantasma me perseguía en el metro, en la galería, en el supermercado de Mercat de San Josep donde compraba tomates cherry que mordía crudos para sentir algo vivo. David notó el cambio en mi pose, hombros encorvados, mirada huidiza. Estás más fracturado, comentó una mañana, mientras me untaba aceite en la piel para que brillara bajo la luz. Sus dedos rozaron mi omóplato, un toque accidental que me erizó como corriente eléctrica. ¿Quieres parar?, preguntó. Negué con la cabeza. No. Necesito esto. Tú. La tensión crecía como una tormenta en el Ebro. Empecé a llegar temprano, a quedarme después, compartiendo botellas de Estrella en el balcón diminuto que daba a un patio interior lleno de macetas marchitas.
Hablábamos de Barcelona, de cómo la ciudad devora a los soñadores, es como una amante celosa, decía él, te da todo y te quita el alma. Yo le contaba de las noches en el Born, bailando en saunas donde los cuerpos se enredan sin nombres, buscando en extraños lo que Luis me negaba. Es patético, admití una noche, con la luna llena reflejándose en sus ojos. Pero es mío. David se inclinó, su aliento cálido contra mi oreja, no es patético. Es humano. Y duele como la hostia. Entonces llegó el secreto que lo cambió todo. Era la quinta sesión, el lienzo casi terminado, mi torso como un mapa de cicatrices invisibles, el rostro a medio esbozar, con ojos que miraban al espectador como un desafío. Hoy, el grande, dijo David, sentándose frente a mí con un cuaderno en las rodillas. Dime por qué Luis te dejó. Todo. Tragué saliva, el aire espeso como brea. ¿Por qué me vio con otro? En el baño del bar. Y gritó que era una puta, que lo avergonzaba delante de sus amigos heteros. Me pegó, David. Una bofetada que aún quema. Silencio. Su lápiz rasgaba el papel, pero sus nudillos estaban blancos. ¿Y tú, qué hiciste? Nada. Le rogué que se quedara. El pincel cayó al suelo con un tintineo metálico. David se levantó, caminando de un lado a otro como un león enjaulado. Javier, coño, ¿por qué te dejas pisotear? Por un cabrón que ni siquiera te da un futuro. Su voz era un trueno, y por primera vez, vi grietas en su armadura hétero, el pecho agitado, las manos temblando. Me puse de pie, el taburete volcándose, y me acerqué. Porque el amor es eso, David. Rendirse. ¿O tú nunca has rogado? Nuestros rostros a centímetros, su aliento a tabaco y trementina. Yo no ruego, murmuró, pero no se apartó. El beso fue inevitable, salado, furioso, como un naufragio en el puerto. Después, el estudio olió a sexo y arrepentimiento. Nos vestimos en silencio, el lienzo olvidado en el caballete. Esto rompe todo, dijo él, pasándose las manos por el pelo. Soy hétero, Javier. ¿Esto? Fue un error. Pero sus ojos decían lo contrario, y yo, por primera vez, no supliqué. Entonces pinta el error. Hazlo eterno. Salí a la calle, el atardecer de gracia envolviéndome como un sudario, y caminé sin rumbo, el sabor de sus labios quemándome la lengua. Aquella noche, Luis llamó, te necesito. Colgué, y por primera vez, el vacío se sintió como libertad. Las semanas siguientes fueron un torbellino de negación y deseo reprimido. Volví al estudio, fiel al ritual, pero el aire entre nosotros crujía como un cable pelado. David pintaba con furia contenida, sus trazos más gruesos, como si quisiera enterrar el beso bajo capas de óleo. Regla 5, implícita, fingimos que no pasó, me dijo la primera vez que regresé, sin mirarme a los ojos. Asentí, posando con la rigidez de una estatua, pero mi mente era un remolino, ¿había sido lástima? ¿Curiosidad morbosa de un hétero probando el lado oscuro? O peor, compasión por el marica roto que tenía delante. En la galería, el trabajo se acumulaba como deudas impagables. Exposiciones fallidas, clientes que regateaban por piezas que valían su peso en lágrimas. Una noche, después de cerrar, me senté en el suelo entre las esculturas abstractas, torsos mutilados de bronce que parecían burlarse de mí y lloré por primera vez desde la nota de Luis. No por él, no, por mí, y por el Javier que se había conformado con migajas de afecto hétero, creyendo que era todo lo que merecía. Eres más que eso, me susurré, pero la voz rebotó en las paredes vacías como un eco hueco. David empezó a cancelar sesiones, excusas vagas, mi hija viene de Valencia, un encargo urgente. Pero yo sabía la verdad, el miedo. El suyo, al espejo que le devolvía una imagen fracturada, el mío, a la soledad que acechaba como un gato callejero. Una tarde lluviosa, lo confronté en una cafetería de la Plaza del Sol, bajo el toldo goteante que olía a croissants quemados. Pinta el retrato, David. O acaba lo que empezamos. Sus ojos se oscurecieron como el cielo plomizo. No soy como tú, Javier. No puedo. Se fue, dejando el café intacto, y yo me quedé allí, sintiendo el aguacero filtrarse en mis huesos. Luis reapareció como un fantasma persistente.
Me esperó fuera de la galería una noche, con el pelo revuelto y una botella de vino barato en la mano. He dejado a mi mujer, mintió, o eso creí. Vuelve, por favor. Sin ella, soy nada. Su abrazo era familiar, cálido como el pecado, y por un instante, cedí, sexo en mi piso, urgente y vacío, sus gemidos ahogados contra mi cuello. Pero al amanecer, mientras dormía, vi las marcas en su muñeca, un reloj de mujer y supe que nada había cambiado. Me vestí en silencio, dejé una nota, no soy tu escape. Adiós. El dolor se instaló como inquilino permanente, un huésped que pagaba en insomnio y resacas. Empecé a frecuentar el Born de nuevo, no por placer, sino por anestesia, cuerpos anónimos en clubes subterráneos donde la música techno ahogaba los pensamientos. Una noche, un chico de 20 y pocos me folló contra la barra, sus uñas clavándose en mi espalda, y por un segundo, fui libre. Pero al salir, el alba de Barcelona me golpeó con su crudeza, calles barridas por limpiadores municipales, gatos maullando en contenedores, y yo, solo, con el eco de un orgasmo que no curaba nada. David me llamó una semana después, voz quebrada, el lienzo está listo. Ven a verlo. Fui, con el corazón latiendo como un tambor de falla valenciana. El estudio estaba iluminado por velas irónico, para un pintor de luz natural, y allí estaba, mi retrato, no como un cuerpo, sino como un alma expuesta. Mi torso desnudo, sí, pero el rostro. Dios, el rostro era una tormenta, ojos hundidos en sombras violetas, labios entreabiertos en un grito mudo, y en el fondo, borroso pero inconfundible, el contorno de un hombre, Luis. David, que se desvanecía como humo. Es brutal, susurré. Él se acercó, demasiado cerca. Es verdad. Y duele, ¿eh? No nos besamos esa vez. En cambio, hablamos hasta el alba, sentados en el suelo entre tubos de pintura reseca. Me contó de su ex, como el matrimonio hétero lo había asfixiado, quería hijos, una vida normal, pero yo. Yo pintaba hombres en secreto, cuerpos que me atraían sin razón. Admitió que el beso había sido su primer roce con lo otro, un pánico delicioso que lo aterrorizaba. Yo le confesé mi terror mayor, ser invisible. Que el mundo me vea como una anécdota, no como un hombre. Al amanecer, con el primer tranvía traqueteando abajo, su mano rozó la mía. No la retiré. Pero la vida en Barcelona no perdona las pausas. Luis irrumpió de nuevo, esta vez con violencia. Me encontró en el estudio, había seguido mi rastro como un sabueso, y al ver el lienzo, estalló, ¿esto es lo que haces? ¿Dejarte pintar como una puta por un desconocido? Agarró un tubo de rojo y lo esparció por el retrato, manchando mi rostro con furia ciega. David lo empujó, un forcejeo breve pero salvaje que terminó con Luis en el suelo, sollozando, «Eres mío, Javier». ¿Mío? Yo, paralizado, vi como mi vida se rompía en pedazos de óleo y vidrio roto. Esa noche, solo en mi piso, el espejo me devolvió un extraño, moretones en el brazo donde Luis me había sujetado, ojos rojos de rabia contenida. Llamé a mi madre en Sevilla, la primera vez en años. «Hijo, ¿sigues con eso?», preguntó con voz de luto. «Sí, mamá. Y no me arrepiento». Colgué, y por primera vez, el peso se aligeró un poco. Al día siguiente, volví al estudio. David había limpiado el desastre, el lienzo chamuscado pero intacto. «Lo restauraré», dijo. «Pero tú. ¿Qué harás con él?». Sonreí, amargo. «Lo colgaré en la galería. Para que todos vean». La restauración del lienzo se convirtió en una metáfora cruel de mi propia vida, capa tras capa, borrando las manchas de Luis, revelando el núcleo herido debajo. David trabajaba noches enteras, fumando sin parar, su silueta recortada contra la ventana que daba al caos luminoso de Gracia. Yo lo observaba desde el taburete, ahora vestido, bebiendo vino tinto de una botella sin etiqueta que sabía a tierra y olvido. «No duermes», le dije una madrugada, cuando el reloj marcaba las 4 y el barrio dormía envuelto en niebla. Él se giró, pincel en mano, rostro surcado por venas de cansancio. «¿Ni tú? ¿Qué te quita el sueño, Javier?». Él oyó. La pregunta colgaba en el aire como humo de incienso. Luis había desaparecido tras la pelea, pero sus mensajes eran balas perdidas: «Te destruiré, nadie te querrá como yo».
Los borraba sin leerlos del todo, pero el veneno se filtraba, envenenando mis días. En la galería, vendí 3 piezas esa semana, un récord, pero cada transacción era un vacío, dinero por arte que no sentía mío. Los clientes, parejas hetero con alianzas relucientes, me miraban con esa piedad sutil, como si supieran mi secreto sin decirlo. Bonito, pero triste, comentó una mujer sobre una escultura de mármol agrietado. Como la vida, respondí, y ella rió, incómoda. David y yo navegamos un limbo peligroso. Las sesiones volvieron, pero sin desnudos, charlas profundas, toques accidentales que se prolongaban un segundo de más. Una tarde, mientras él mezclaba ocres para el fondo del retrato, le conté de mi infancia en Sevilla, veranos asfixiantes en el Guadalquivir, donde robaba miradas a los bañistas en las piscinas municipales, soñando con cuerpos que no eran los míos. Mi primer crush fue el monitor de natación, hétero hasta la médula. Me ahogué una vez, literal, persiguiendo su sombra en el agua. David dejó el pincel, se sentó a mi lado. Yo. Con mi hermano mayor. Éramos niños, jugábamos a luchas en la playa, y una vez su mano rozó. No sé. Lo reprimí hasta que explotó en mi matrimonio. Su confesión fue un puente frágil, y yo lo crucé con cautela, ¿y si no eres tan hétero como crees? Se tensó, como un cable a punto de romperse. No lo soy. Esto es experimentación. Arte. Pero sus ojos mentían, y cuando me incliné para besarlo lento, deliberado, no se apartó. Fue diferente al primero, no rabia, sino exploración, sus labios torpes al principio, luego hambrientos. Sus manos en mi espalda, fuertes como las de un obrero, me anclaron al suelo. Nos amamos allí, en el taburete volcado, el olor a trementina mezclándose con sudor salado. Después, tumbados en el suelo polvoriento, él murmuró contra mi pecho, no sé qué coño soy, Javier. Pero contigo. Duele menos. Barcelona, indiferente como siempre, siguió su curso. Fui al mercat de la Boqueria por primera vez en meses, comprando aceitunas y jamón que comí solo en el piso, saboreando la sal como lágrimas secas. Llamadas a amigos lejanos, un ex de Madrid que ahora vivía en Berlín, me recordaron que el mundo era más grande que esta ciudad traicionera. Vente, tío. Aquí los maricas no se esconden, dijo. Tentador, pero mis raíces catalanas, adoptivas y punzantes, me retenían. Luis no se rindió. Una mañana, encontré mi galería vandalizada, cristales rotos, lienzos rasgados con un cuchillo. En la pared, garabateado con spray negro, puto maricón. La policía vino, tomó notas con desgana, cosas de ex, ¿no? Y se fue. David llegó esa tarde, vio el desastre, y sin palabras, empezó a limpiar. Juntos, barrimos los vidrios como si fueran fragmentos de mi alma. Denúncialo, dijo. No. Eso le daría poder. En cambio, colgué el retrato restaurado en la pared principal, titulado Fractura inesperada. Los clientes se detuvieron, susurrando, es autobiográfico. Sonreí, todo arte lo es. Esa noche, en el estudio, el sexo fue catarsis. David me tomó con una urgencia que rayaba en la violencia, sus gruñidos valencianos contra mi oído, eres mío ahora. No corregí la posesividad, en el clímax, me perdí en él, en el ritmo de sus caderas que borraba a Luis como una goma en un boceto fallido. Pero al amanecer, la duda volvió, esto no puede durar, dijo, vistiéndose con prisa. ¿Por qué no? Porque soy hetero en el papel. Mi hija, mi ex. El mundo. Salí furioso, caminando por las calles empedradas del gótico hasta que las piernas flaquearon. El clímax llegó en una fiesta de inauguración en la galería. Había invitado a David, nervioso como un novato, y a un puñado de artistas locales. El retrato era la estrella, iluminado por focos que lo hacían sangrar colores en la penumbra. Luis apareció, ebrio y desaliñado, colándose entre la multitud como un lobo herido. Esto es sobre mí, gritó, señalando el lienzo. Tú y tu pintor de mierda. La sala se congeló, murmullos como olas rompiendo. David se interpuso, pecho contra pecho, lárgate, cabrón. O te parto la cara. Pero Luis rió, histérico, hétero mi coño. Lo vi en el estudio.
Os follabais como animales. El silencio fue ensordecedor. Rostros hétero volviéndose hacia mí, juicios mudos. Sentí el calor subir a mi cara, no vergüenza, sino rabia pura. Sí, dije, voz clara como un disparo. Me folló a quien quiero. Y no soy tuyo, Luis. Nunca lo fui. Él se abalanzó, pero David lo contuvo, y entre empujones, la policía llamada por un vecino se lo llevó esposado, gritando maldiciones que rebotaban en las paredes. La fiesta murió allí, invitados escabulléndose como ratas. Solo quedamos David y yo, sentados en el suelo entre confeti pisoteado. Lo siento, murmuró él. No. Gracias. Lo besé, allí mismo, bajo la mirada muerta del retrato. Por primera vez, no importó el que dirán, Barcelona, con sus luces parpadeantes, era testigo indiferente. El escándalo se extendió como pólvora en pólvora seca. Al día siguiente, la noticia corrió por los círculos artísticos de Barcelona: galerista gay expone romance prohibido en lienzo sangriento. Blogs locales, Instagram de influencers culturales, incluso un tuit viral de un crítico del El Periódico que lo llamó el Guernica del armario. Mi teléfono no paraba de vibrar, felicitaciones de aliados, silencios de conocidos, y un mensaje de mi madre, orgullosa: hijo. Al fin. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras leía, el sol matutino filtrándose por las persianas como una bendición tardía. David se replegó. Nuestras sesiones se convirtieron en encuentros robados, cafés en plazas ocultas del Raval, donde el multiculturalismo de la ciudad nos camuflaba entre marroquíes y punks. Necesito tiempo, decía, su mano entrelazada con la mía bajo la mesa, pero sus ojos esquivaban los míos. ¿Para qué? Para fingir que no sientes. Él suspiraba, ordenando otra caña, para no joderlo todo. Mi hija llega en 2 semanas. La mención de la niña era un muro, infranqueable, y yo lo respetaba, aunque doliera como ácido en una herida abierta. Luis, desde la comisaría, inició una guerra sucia. Demandas por difamación ridículas, pero costosas, llamadas anónimas a mis proveedores que los espantaban. La galería languidecía, facturas acumulándose como nieve en los Pirineos. Una noche, solo en el piso, abrí una botella de absenta y me emborraché hasta ver doble, visiones de Sevilla, de mi padre quemando mis fotos de infancia, de Luis, su bofetada resonando como un trueno. Basta, me dije, vomitando en el fregadero. Al amanecer, decidí, colgaría más retratos de David, no míos. Tu turno de fracturarte, le dije cuando vino. Él posó a regañadientes, su cuerpo atlético tenso bajo la luz cruda. Pinté no con óleo, sino con carboncillo, rápido y sucio, sus contradicciones, pectorales fuertes cruzados por líneas quebradas, ojos que miraban al horizonte como huyendo de sí mismo. Esto es cruel, murmuró mientras esbozaba su mandíbula. ¿Es honesto? Terminamos exhaustos, y en la penumbra, su confesión fluyó: en Valencia, de joven, besé a un compañero de taller. Lo negué, me casé para borrarlo. Pero tú. Me has desenterrado. Lo abracé, piel contra piel, y por un momento, fuimos solo 2 hombres, no etiquetas. La hija de David llegó como un vendaval. La vi una tarde por casualidad, en el estudio, una niña de 10 años con coletas y ojos verdes como los suyos, riendo mientras pintaba garabatos. Papá, ¿quién es?, preguntó, mirándome con curiosidad infantil. Un amigo artista, respondió él, voz tensa. Me fui rápido, el corazón encogido. Esa noche, en un bar del Born, bebí solo, observando parejas que bailaban salsa bajo luces estroboscópicas. Un desconocido se acercó, guapo y directo: ¿bailas? Bailé, dejándome llevar por el ritmo latino que olía a exilio, pero mi mente estaba en gracia, con esa niña que representaba el mundo hétero de David. El conflicto estalló una semana después. Luis, libre bajo fianza, me esperó en la puerta de la galería con un ramo de rosas marchitas. Perdóname, suplicó, arrodillado en la acera como en una telenovela barata. Los transeúntes se paraban, celulares en alto grabando el drama. Levántate, coño, siseé, arrastrándolo a un callejón. No hay perdón. Has destruido suficiente. Lágrimas surcaban su rostro, pero en sus ojos vi cálculo: sin mí, estás solo. Ese pintor te usará y te tirará.
Dudé, el viejo hábito de la dependencia arañando mi resolución. Pero recordé el lienzo, mi rostro fracturado pero entero, y lo empujé. Vete. O llamo a la poli. Temblando, entré en la galería y cerré a cal y canto. Llamé a David, voz quebrada, necesito verte. Ahora. Vino, oliendo a óleo y preocupación. Le conté todo, colapsando en sus brazos. No mereces esto, murmuró, besando mi frente. Hicimos el amor en el suelo de la galería, entre esculturas mudas, su cuerpo cubriendo el mío como un escudo. Quédate, le pedí al final, vulnerable como un niño. Silencio. Luego, no puedo. No todavía. El rechazo fue un puñetazo al plexo solar. Me vestí solo, el frío del mármol calando en mis huesos. Entiendo, mentí, y él se fue, dejando un vacío que el viento de la noche no podía llenar. Esa madrugada, caminé por la Barceloneta, olas lamiendo la arena como lenguas indiferentes. El mar Mediterráneo, testigo eterno, me susurró verdades crueles, el amor no conquista, duele, y a veces, mata. El otoño barcelonés llegó con vientos que arrastraban hojas secas por el Passeig de Gracia, como recuerdos que se niegan a pudrirse. Mi vida se convirtió en una rutina de supervivencia, mañanas en la galería limpiando polvo de estanterías, tardes negociando con acreedores que olían a colonia barata y codicia. El retrato colgaba aún, atrayendo miradas curiosas pero pocas ventas, la gente viene por el escándalo, se va sin pagar. David era un fantasma, mensajes esporádicos, la niña pregunta por ti, que leían como excusas. No respondía, el orgullo, ese lobo herido, me mantenía erguido. Una carta de Sevilla rompió el hechizo. Mi padre, voz del más allá en papel amarillento, tu madre está enferma. Ven si puedes. El cáncer, etapa 3, la palabra terminal garabateada como una sentencia. Compré un billete de AVE, el tren devorando kilómetros de olivar seco hasta la estación de Santa Justa. Sevilla me recibió con bochorno pegajoso, el Guadalquivir sucio reflejando mi rostro demacrado en sus aguas turbias. Mi madre, en la cama del hospital, era un espectro, pómulos hundidos, ojos que aún brillaban con fe católica. Hijo, susurró, tomando mi mano. Perdóname por no entender. Horas de visitas se convirtieron en confesiones, ella, de sus rezos nocturnos por mi alma perdida, yo, de las noches en saunas barcelonesas buscando calor humano. El amor es amor, mamá, dije, y por primera vez, vi lágrimas no de culpa, sino de aceptación. Entonces ámalo fuerte, Javier. No como yo, a medias. Mi padre esperó fuera, fumando en el pasillo con rigidez militar. Al final, se acercó, no lo digo, pero... Lo siento. Un abrazo torpe, olor a tabaco y arrepentimiento, y supe que algunas fracturas sanan despacio. Regresé a Barcelona cambiado, el AVE traqueteando como un pulso renovado. Llamé a David desde el aeropuerto, ven al estudio. Trae tu verdad. Él llegó al anochecer, con la niña dormida en casa de una niñera. He hablado con mi ex, dijo, sentándose en el taburete que una vez fue mío. Le conté. Todo. No del beso, no de ti, pero de mis dudas. Su voz temblaba, y yo pinté mientras hablaba, su rostro ahora, no el hétero impostado, sino el hombre que dudaba, que anhelaba. Me dijo que soy un desastre, pero libre. Libre para joderlo o arreglarlo. El pincel volaba, capturando la vulnerabilidad en sus cejas fruncidas, la curva de su cuello expuesta como una ofrenda. ¿Y tú, qué quieres?, pregunté, sin dejar de trabajar. Silencio largo, roto solo por el goteo de la trementina. Quiero intentarlo. Contigo. Dejé el carboncillo, crucé la habitación en 3 zancadas, y lo besé con la ferocidad de quien ha tocado fondo. Nuestros cuerpos se enredaron en el suelo, explorando territorios nuevos, su timidez al tocarme, mi paciencia guiándolo como un mapa. Despacio, murmuraba, y yo obedecía, saboreando cada gemido como victoria. Pero Luis no era un capítulo cerrado. Una semana después, una demanda formal llegó por correo, acoso, difamación, exigiendo compensación por daño emocional. Su abogado, un tipo con corbata de seda y sonrisa de tiburón, me citó en un despacho de l'Eixample. Mi cliente dice que lo provocaste, mintió, hojeando fotos borrosas de la pelea.
Reí, amargo, pregúntale por los cristales rotos en mi galería. La audiencia fue un circo, Luis, con traje prestado, jurando amor eterno roto por mi infidelidad. Yo, calmado, mostré mensajes, testigos. El juez, una mujer de 50 con gafas afiladas, desestimó: señor, el amor no se demanda. Váyanse y crezcan. Salí al sol radiante, aire limpio en los pulmones. Llamé a David, libre. Al fin. Celebramos en la Barceloneta, playa casi vacía en noviembre, comiendo paella de mariscos que quemaba la lengua. Su hija nos vio jugar a voleibol en la arena, ella, riendo, yo, torpe pero feliz, y al anochecer, mientras el sol se hundía en el mar como una moneda de oro, me tomó la mano: papá, ¿es tu novio? David se congeló, pero yo sonreí, algo así. Ella asintió, seria: me gusta. ¿Pinta bonito? Esa noche, en el estudio, el sexo fue tierno, exploratorio. David, aprendiendo a recibir, sus ojos cerrados en éxtasis vulnerable. Te quiero, susurró después, y no era una promesa rota, sino un comienzo. Pero el mundo hétero no suelta fácil. Su ex llamó al día siguiente, voz histérica: estás loco. Es una fase. Piensa en la niña. Él colgó, pero la semilla de duda germinó. El invierno barcelonés es traicionero, días grises que se cuelan por las grietas, noches frías que congelan el alma. Nuestra relación floreció en ese frío, como un jazmín rebelde, cenas en casa con vino Priorat, paseos por el parc de la Ciutadella donde los patos chapoteaban indiferentes. David empezó a posar para mí regularmente, su cuerpo ahora un lienzo compartido. Pintaba sus contradicciones, músculos heterotensos sobre un corazón queer emergente, y él, a su vez, me retrataba en momentos robados, durmiendo, riendo, con la luz de la Sagrada Familia filtrándose por la ventana como un milagro gaudiniano. Pero las grietas aparecían. Su hija, Ana, era un sol, preguntando sobre el tío Javier con inocencia que desarmaba. Papá, ¿por qué no os besáis como en las películas? David se ruborizaba, valenciano hasta la médula, y yo intervenía con chistes: porque las películas mienten, Ana. El amor real sabe a paella quemada. Ella reía, pero en sus ojos infantiles vi el miedo al cambio, el eco de una madre que ahora lo tildaba de perverso en llamadas que él cortaba abruptamente. Luis, humillado por la demanda fallida, escaló a lo personal. Envió fotos anónimas a la galería, míticas de nosotros en moteles, borrosas pero inconfundibles. Clientes se fueron, murmurando escándalo. Una reseña en un blog local me llamó el galerista del morbo gay, y las ventas se hundieron como el sol en Montjuic. Cierra, aconsejó David una noche, masajeando mis hombros tensos. O expande. Haz de esto tu marca. Lo pensé, una exposición sobre amores fracturados, con nuestros lienzos como núcleo. Invité a artistas queer de toda España, y la respuesta fue un torrente: cuerpos rotos, almas expuestas, un coro de verdades que Barcelona necesitaba oír. La noche de la inauguración fue caos glorioso. La galería rebosaba, drag queens del Raval con tacones que perforaban el suelo, heteros curiosos con copas de cava en mano, Ana escondida en un rincón dibujando mariposas. David y yo, de la mano discretamente, recibíamos elogios que dolían de tan sinceros. Esto es revolución, dijo un crítico, y por primera vez, creí que lo era. Entonces, Luis entró, sobrio y calculador, con un sobre en la mano. Firma esto, exigió en una parte, o mando las fotos a tu familia, a los medios. Mi pulso se aceleró, el viejo terror arañando. Vete al infierno. Gritó entonces, atrayendo miradas: este hombre es un mentiroso. Me destruyó por su obsesión marica. El salón se dividió, aliados silbando, curiosos grabando. David avanzó, voz grave: basta. Javier no es tuyo. Nadie lo es. Luis se rió, histérico: tú, hétero de pacotilla, ¿crees que puedes jugar a esto? Te usará como a mí. El puñetazo fue instintivo, David lo tumbó de un gancho limpio, sangre en la alfombra persa. La policía llegó de nuevo, pero esta vez, testigos abundaban. Luis se fue esposado, ojos de odio puro, y yo, temblando, abracé a David: gracias. El clímax no fue el golpe, sino lo que siguió. Solo en el estudio esa noche,
Con el eco de la fiesta desvaneciéndose, David se derrumbó. No puedo más, Javier. Mi ex se lleva a Ana si sigo. ¿Esto? Lágrimas, raras en él, surcaron su barba. El mundo hétero me reclama. Lo siento. El rechazo fue un abismo, me hundí en él, gritando silenciosamente, el corazón hecho trizas. Vete, entonces, dije, voz muerta. Pero no vuelvas. Cerró la puerta suave, y el clic fue el fin. Días de niebla, no comía, no dormía, vagaba por Barcelona como un espectro. El Mercat de Sant Antoni, con sus libros viejos oliendo a moho, me ofreció refugio, hojeé volúmenes de Lorca, Subverde que te quiero verde, resonando como lamento. Amigos me arrastraron a terapia, un psicólogo en el Eixample que diseccionaba mi codependencia, te atraen los heteros rotos porque reflejan tu herida paterna. Dolía, pero curaba. La primavera irrumpió en Barcelona como un amante impaciente, jacarandas púrpuras tiñendo las calles del Sarriá, brisa mediterránea que olía a sal y renacimiento. Vendí la galería no por derrota, sino por evolución, mudándome a un piso más pequeño en el Poblenou, cerca del mar donde las olas lamían mis dudas. El dinero de la venta financió una exposición itinerante, Fracturas, viajando de Madrid a Valencia, llevando nuestros lienzos como estandartes de verdad cruda. Críticas llovieron, Javier no pinta cuerpos, pinta almas en llamas, escribió uno. Sonreí al leerlo, solo en un café de la Barceloneta, con el sol calentando mi piel como perdón. David reapareció 3 meses después, una carta en mano, he perdido a Ana por un tiempo. Mi ex ganó la custodia, alegando mi inestabilidad. Pero gané claridad, soy bi, Javier. O queer, o lo que sea. No hetero, no gay, yo. Venía a Valencia, empezando de cero en un taller comunitario. Ven a verme, pedía. No fui, no aún. Primero, sana solo, respondí. Su abrazo de despedida en la estación de Sants fue salado de lágrimas, pero ligero, promesas sin cadenas. Luis pagó su precio, juicio por vandalismo, terapia obligatoria, 1 año de libertad condicional que lo dejó roto, viviendo en un piso compartido en el Horta con deudas que lo ahogaban. Me escribió una vez, me equivoqué. Perdóname. Quemé la carta en la playa, las llamas danzando como fuegos artificiales del 23 de abril. No odio, solo indiferencia, el bálsamo final. Hoy, camino por las Ramblas con un lienzo nuevo bajo el brazo, no fracturado, sino entero. Un autorretrato donde mi rostro mira al frente, ojos claros, labios curvados en una media sonrisa. Lo colgaré en mi nuevo espacio, un estudio café en el Born, donde artistas queer pintan y charlan sin reglas. Barcelona me ha moldeado, cicatrices visibles, pero fuertes. A veces, en noches de insomnio, pienso en David, en Luis, en el Javier que mordía su labio hasta sangrar. ¿Valió la pena? Sí. Porque al final, el amor no es rendirse, es pintarse a uno mismo, colores crudos y todo. Y si me preguntas si volvería a contratar a un pintor hetero con reglas inesperadas, lo haría. No por el drama, sino por la reflexión, en el caos, encontramos nuestro verdadero trazo. ¿Y tú, lector? ¿Qué regla romperías por verte entero?